xêr temaşevanê ercayî. Ewro 27ê Îlone roja yenî ye. Ma ve xeberanê xo yê Kirmanckî ra verva sima yîme. Verîyo ke dest bi xeberanê xo bikeme, çand serneweyê ma yê roj deme. Komîteya Perwerderîya KCK, ziwan estbîyîş o. Gere ma bi qerardarî û israro ke pîl ro ziwan estbîyîşê xo wayîr bivejîyê. Gerîlayan Zap, Metîna, Xakurkê de ro îşxalkeran da. HPG vat, di çalakîyanê gerîlayan de di dron ameyî vistene. Têgêrayîşê verva nîjadperestîya dostanê şaran veng ro Netewîyê Yewbîyan kerd. Bi awayo ke lezin heyetêke bişirawe Îmralîye. Zindanê Erzurumê bîyo cayê îşkenceyî. Parlamenter Meral Daniş Beştaşe, gamêka ra ver îşkenceyê zindanê Erzurum biderê peynîkerdene. Temaşevanê ercayî, Komîteya Perwerderîya KCK derheqê êrişanê ro ser o sazîyanê ziwan û mamosteyan eşkerayîya nuştekî ra pêroyî reyde bare kerde. Di eşkerayîye de ame vatene ke gerê şaro kurd verva nê êrişan de heme qadanê ciwîyeyî de bi ziwanê xo qesey bikero, bi qerardarî, israr, kamî ziwanê xo rê wayîr bivejîyo. Komîteya Perwerdeyîye ya KCK êrişê înkar û îmhayê ey verva şarê kurdî vistî vîrî û wina dewam kerd. Tecrîdo giran yo verva Rayver Apoyî nîşaneyê nê êrişê hovan o. Pergala qirkerçî ya verva Rayver Apoyî û êrişê verva ziwan, çand û kamîya kurdan cêra cîya nîyê. Verva şarê kurdî şerêko topyekun yeno rayîrberdene. Şarê kurdî heta ewro verva ney êrişanê qirkerçî sere çewt nêkerd û do ewro zî çewt nêkero. Dewleta tirke 100 serrî yo bi polîtîkayanê qirkerdiş û asîmîlasyonî wazena kurdan çinê bikera û axa Kurdistanî xo rê bikera welat. La naye de bi ser nêkewte û şaro kurd tim newe ra wela xo ra gîyan bi. Dewleta tirke û rejîmê aye, îqtîdarê AKP, MHP bi ferasetê yew ziwan, yew ale, yew milet û yew dewlete wazenê heme reng û vengan ortey ra wedarê. Ziwan û çand estbîş û bedenê şaran ê. Şaro ke nînan vinî bikero, nêşkeno estbîşê xo bidomno. Rayver Apo di pawitnameyê xo yê pancine de nînan vano. Meqsedê asîmîlasyonî, pergala simitoxîye û îqtîdarî rê bi malîyetêko tay hedrekerdişê koleyan o. Ey ke bêrê asîmîlekerdiş, kamîye û hêza xo ya xoverdêrîye vinî kenê û seba efendîyanê xo benê koleyê kêramey. Koleyê kêramey neçar ê ke bişibîyê efendîyanê xo. Tu qerar û çalakîyêka îna azade çin ya. Ro kamîya xo ya civatî îxanet kenê û di şeklê însanî de zê heywanan tenê kewenê derdê pîzeyê xo pirkerdişî. Eşkeraya komîteya wine bi peynî bena. Dewleta tirke ya qirker û îşxalkere wazena şarê kurdî çinê bikera. Seba naye heme fend û raybazê qilêrinan bi kar ana. Heke ma nêwazenê çinê bibê se, gera ma verva asîmîlasyonî di her cayî de bi qerardarî û israrêko pîl ro ziwan, kamî û çandê xo wayîr bivecê. Ziwanê kurdî bikerê qada tekoşîne û heme qadanê ciwîyeyî de bi ziwanê xo qisey bikerê. Ziwanê ma estbîyişê ma yo. Gere ma nêverdê kes estbîyişê ma tehdît bikero. Komîte veng ro heme roşnvîr, akademîsyen, nuştox, welatpawêr û hêzanê demokrasî ê Tirkîya û Kurdistanî zî kerd û wina vat. Di na mijare de bi verpersîyarîya xo têbigeyrê û di her cayî de ro ziwanê kurdî wayîr bivecî. Temaşevanê ercayî, baroyanê kî verva êrişê sazîyanê ziwanî şermezar kerd. Baroya Amed, Agirî, Êlîh, Mardîn, Riha, Şirnax, Wan bi eşkerayîya hembare êrişê ziwanî şermezar kerd. Eşkerayîye de nê ameyî vatene. Êdî dişmentîya xo ya verva ziwan û kamîya kurdan peynî bikerê. Kesê ke ame binçimkerdene gamêke ra ver tafil serbest vera bidê. Di êrişê 24 Eylûne yê verva sazîyanê ziwanî de 30 rayîrber, mamosta û xebatkarê ziwanî ameyî binçimkerdiş. Nêrazîbîyişê verva nê êrişan dewam kenê. Komîsyonanê ziwanî ê baroyanê Amed, Agirî, Êlîh, Mêrdîn, Riha, Şirnex û Wanî bi eşkerayêka hembare êrişî şermezar kerdî. Di eşkeraya hembare de ame vatiş, no êriş êrişêko verva ziwan û kamîya kurdî yo. Bi nê êrişan wazenê xebatanê ziwanî krîmînalîze bikerê û şarê kurdî ziwan, kamî û çandê xo ra dûrî bifînê. Xebatê derheqê ziwanî de bi tu awayî sûc nîyê. Bi ziwanê xo qiseykerdiş û bi ziwanê xo ciwîyayîş zê heme şaran heqê binkeyîn yê şarê kurdî yo zî. Zê baroyan, ma do ney heqî di her cayî de bipawê. Ma veng ro îqtîdarî kenê û vanê, Êdî na dişmentîya xo ya verva ziwan û kamîya kurde bi peynî bikerê û kesanê ke ameyê binçimkerdişî gamêke ra ver serbest vera bidê. Temaşevanê ercayî, bajarê Riha de kî sazî komelê şarê kurd bi çalakîyan êrişê verva çand û ziwanê kurdî şermezar kerd. Mamostayan ziwanê kurdî Amede de dersa ziwanê kirmanckî ra dî. Bajarê Rihayî de bi verkêşa DEM Partî û DBP êrişê ro ser sazî û komeleyanê ziwanê kurdî ame şermezarkerdişî. Şarî bi pankart û sloganan êrişê verva ziwanê kurdî protesto kerd. Dima ra zî rayîrberê Partîya DBP ya bajarê Rihayî Osman Îzgurî derheqê êrişî de eşkereyêka hempare wende. Osman Îzgurî bala ante êrişê dewleta tirke ey verva ziwanê kurdî ser û wina vat: Dewleta tirke 100 serrî yo ke ziwanê kurdî qedexe kerd. Meqsedê dewleta tirke asîmlekerdişê şarê kurdî yo. Coka dewleta tirke êrişê sazî û komeleyanê ziwanê kurdî kena. Wekîlê DEM Partî Ferît Şenyaşarî zî êrişê verva ziwanê kurdî şermezar kerd. Heto bîn ra komêk welatican bajarê Agirî de zî bi çalakîyêke êrişê verva sazî û komeleyanê ziwan û çandê kurdî şermezar kerd. Çalakîye de ame vatişê ke şaro kurd verva heme êrişan zî sere çewt nêkerde û xo ver dano. Hemserokê Sendîkaya Eğitim Sena bajarê Wanî Murat Atabayî zî êrişê verva ziwanê kurdî şermezar kerd. Atabayî vat, dewleta tirke şarê kurdî ra vana ziwanê dadîya xo qisey mekerên. Heman reyde dewleta tirke bi ney êrişan vana asîmleyê ziwanê xo qebul bikerên. Seba ku kurdistanicî polîtîka asîmleyî qebul nêkenê, êrişê çand û ziwanê înan kenê. Heto bîn ra mamosteyanê ziwanê kurdî ya Komeleya MED-DERa Amed de dersa ziwanî yê kurmanckî da. Beriya ku dersa ziwanê kurdî dest pê bikera, mamosteya kirmanckî Nesrîn Şanliye qisey kerd û vat. Polîtîkayê ke asîmîlasyonî ana bi kûr û dûr serê ziwanê ma de amo kerdişî û eno rojê peyînan de, zeke şima zî dî ewilî nuştişê ke semedê trafîkî, îşaretê trafîkî amey, nuştişê ay amey tiraberdişî. Dima ra zî enewe embazê ma ke serê ziwanê kurdî de xebate kenê amey tepişnayîşî. Sere de vacî ma enî şermezar kenê, enî hewldanê, ma vacî desthilatî ma şermezar kenê. Wazena çend vatişî serê qirkerdişî de vacî. Temaşevanê ercayî, şaro kurd verva polîtîkayanê dewleta tirke de sare çewt nîkeno. Rixmê hemê êrîş polîtîkayanê nîjadperestîyan de xebatê ziwanî kirmanckî kî dewam kenê. Bajarê Çewlîge de Sendîkaya Mamosteyanê Eğitim Senê dest bi dayîşê kursê kirmanckî kerd. Kurs do asma ke citmenge bêro dest pêkerdene, hîrê asm dewam bikero. Rixmê heme êriş û polîtîkayanê nîjadperestîyê dewleta tirkî xebatanê zazakî dewam kenî û şar polîtîkayanê dewleta tirkî rê sareyê xwu çewt nîkeno. Bajarê Çewlîgî de Sendîkaya Perwerderîya Eğitim Senê dest bi dayîşê kursê zazakî kena. Bi gorê agahîya Eğitim Senê, Çewlîg de kursê zazakî dest pêkena û kurs do hetê Sendîkaya Perwerderîya Eğitim Senê Çewlîgî ra bêro akerdişî. Goreyê kî Eğitim Senê Çewlîgî eşkera kerdo, kursê zazakî aşmeya vernîyê ma de aşma citmengî de dest pêkeno û do hîrê aşmî dewam bikero. Kesê kî Çewlîgî de manenî eşkenê sîteya Eğitim Sen û numareyê Eğitim Seno ser o qaydê xwu virazî û demê perwerderî de hem zazakîyêka nuştekî bimusî hem zî zazakîyê xwu aver berî. Pero bîn de zî Eğitim Senî baweyê alaqeyêka pîl a û hetana nika seba qayîtviraştişî şarê Çewlîgî alaqeyêka pîl ramojnayo. Özel ya da devlet okulu fark Temaşevanê ercayî, gerîlayê azadîye operasyon çalakîyanê xo verva îşxalkeran de bêmaber domnenê. Di çalakîyanê Zap, Metîna, Xakurkê de îşxalker ameyî darbkerdene. Di dronî kî ameyî warvistene. Gerîlayê Azadîya Kurdistanî bi çalakî û operasyonanê xo derbê giranan ro îşxalkeran danê. HPG derheqê çalakîyanê gerîlayan û êrîşanê hewayî ey dewleta îşxalkere de agahîyê roce pare kerdî. Eşkerayîya wine ya. Herêma Şehîd Delîlî ya Rojawanê Zape de 25ê Îlone îşxalkerê Girê Cûdî bi sîlahê giranan amey derbkerdiş. 25 û 26ê Îlone îşxalkerê Girê Amedîye bi sîlahê giranan ameyî hedefgirotene. 26ê Îlone îşxalkerê Girê Amedîye hetê hêzanê YJA Stare ra bi sîlahê otomatîkan ameyî derbkerdiş, têgeyrayîşê îşxalkeran ame vindarnayene. 26ê Îlone îşxalkerê Girê Baharî ke waşt bi kepçeyan rayîre virazê, hetê gerîlayanê YJA Stare ra di dorî bi sîlahê giranan ameyî derbkerdiş, xebata kepçeyan amî vindarnayene. Herêma Metîna de 26ê Îlone mentiqaya Şêlazê de di dronê îşxalkeran hetê hêzanê ma ra ameyî vistene. Dronêk ame îmhakerdiş û yew zî bi teqemenîyanê xo reyde ame desteserkerdiş. Herêma Xakurkê de 25ê Îlone îşxalkerê Girê Şehîd Hêmînî bi silahê giranan ameyî derbkerdiş. HPG derheqê êrîşanê bi teqemenîyê qedexeyan, teyarayanê şerî û helîkopteranê êrîşî de zî nêy agahî bare kerdî. 24, 25 û 26ê Îlone tunelê şerî yê Girê Cûdî panc dorî, tunelê Girê Amedîye dorêke û tunelê Girê FM zî dorêke bi pêroyî hewt dorî bi teqemenîyê qedexeyan. Mentiqayê Girê Şehîd Hawar, Lolan, Girê Qele, Sinînê, Berbizinê, Girê Mesken, Kendakola ey Xakurkê 10 dorî. Mentiqayê Sêdarê, Şîyê, Girê Mam Nêçîr, Dêrêşê, Awtehlê û Kanîsarkeyî Garê 11 dorî. Mentiqayê Girê Cûdî, Girê Bahar, Girê Amedîye ey Rojawanê Zape panc dorî. Bi pêroyî 26 dorî bi teyaranê şerî. 24, 25 û 27ê Îlone mentiqayê Lolan û Şehîd Şerîf ey Xakurkê hîrê dorî. Mentiqaya Serê Metîna ya Metîna hîrê dorî. Mentiqayê Girê Bahar û Girê FM ê Rojawanê Zape heşt dorî. Bi pêroyî 40 dorî bi helîkopteran amey bombakerdiş. Temaşevanê ercayî, ciwanê kurdî kî bi çalakîyanê xo yê metropolan nefesê îşxalkeran bajaran de birnenê. Darbeyê giranan ro çeteyanê dewleta tirka faşîste danê. Înîsiyatîfê Domonan Adir bajaranê Adana, Çorlu û Îstanbulî de wesayît, fabrîkayê çeteyanê dewleta tirka faşîste hedef girewt û vêşnayî. Ciwanê kurdî bi çalakîyanê xo yê metropolanî nefesê îşxalkeranî birnenî û darbeyê giranan ro çeteyanê dewleta tirka faşîstî danê. Înîsiyatîfê Domananê Adirî bajaranê Adana, Çorlu û Îstanbulî de wesayît û fabrîkayê çeteyanê dewleta tirka faşîstî hedef guretî. Bajarê Adana de wesayîtê çeteya dewleta tirka faşîstî bi tamamîye amî îmhakerdene. Bajarê Çorlu de zî yew wesayît û depoya çeteyanê dewleta tirka faşîstî amê welkerdene. Hewna zî qezaya Beylikdüzî ya Îstanbulî de zî fabrîkaya çeteya dewleta tirkî faşîstî amê îmhakerdene û di çalakîye de faşîstan bi mîlyonan ra zirar dî. Mîlîsanê Domananê Adirî badîno çalakîyanê gerîlayanê Azadîya Kurdistanî silam kerd û vat: Kamê faşîst beno wa bibo, dewleta tirkî de hetkarî keno û kiştê înanî de ca geno se, hedefê mîlîsanê ma yo û ma her wext û her cayî de cewabê îşxalkeranî danî. Gerîlayê Azadîya Kurdîstan bi can fedayî qehremanî şer kenê. HPG pê eşkerayîye ke şehîd bîyîşê Berxwedan Goyî, Hogir Botan, Renas Civyanî eşkera kerd. Eşkerayîye de ame vatene ke 19 Tebaxe 2024 de herêma Katole de hêzanê Îran na hevalê ma şehîd kerdî. HPG bi eşkerayîye şehîd Berxwedan Goyî, Hogir Botan, Renas Civyanê ke 19 Tebaxe 2024 herêma Katole de bi defika hêzanê Îran şehîd kewtî eşkera kerdî. Di eşkerayîye de nê ameyî vatene. Hêzê dewletê Îran 19 Tebaxe 2024 herêma Katole de defike ronê. Renas, Hogir, Berxwedan îta şehîd kewtî. Nî hîrê hevalê ma cayê welatperweran, Gever, Cizîre, Maxmûre ra tewrê refanê gerîlayan bî. Heme ciwîyê xo de komkiştişê kurdan xaxunê xo de hîs kerd. Hata nefesê xo yo peyên xeta mîlîtanîya Apoyî de têkoşînê dî û şehîd kewtî. Kamîya hevalanê ma wina ya. Bedran Efrîn, bi nameyo naskerde Renas Civyan, Geverî de daya xo ra bî. Lacê Pakîze û Refîkê yo. 19 Tebaxe 2024ine herêma Katole de şehîd kewt. Şerîf Atlim bi nameyo naskerde Hogir Botan, Şirnexî de daya xo ra bî. Lacê Hedîye û Abdulvahîpî yo. 19 Tebaxe 2024ine herêma Katole de şehîd kewt. Rizgar Kara bi nameyo naskerde Berxwedan Goyî, Etrûşî de daya xo ra bî. Lacê Esmer û Muhammedî yo. 19 Tebaxe 2024ine herêma Katole de şehîd kewt. HPG eşkerayîya xo de vat: Ma şopdarê reça şehîdanê xo yê. Di şexsê Berxwedan, Hogir, Rênasî de soz danîme şehîdanê xo ke bi tekoşîna xo bibîme layîkê şehîdanê xo. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqa têkoşîn kesayetê hîrê Vervatoxa Meclîsa Cinîyanê DEM Partîye Halîde Turkolîye navenda partîye xo de tecrîd mijaranê rojdemê ser o eşkerayîya çapemenîye ro dar viste. Di eşkerayîye de ame vatiş, îyê ke zeraro tewr pîl danê na welat, îyê ke di polîtîkayanê tecrîd rê israr kenê. Vervatoxa Meclîsa Cinîyanê DEM Partî Halîde Turkoğlu navenda partîya xo de kombîyayîşêkê çapemenî ro dar vist. Halîde Turkoğlu rojdema sîyasî, civatî û têkoşînê cinîyan sera mesajê muhîmî barî kerdî. Vervatoxa Meclîsa Cinîyanê DEM Partî Halîde Turkoğlu wina vat: Bi qetilkerdişê domana 8 serrî Narîn Gurane dewlete êrişê cinîyan û domanan kerd. Qetilkerdişê domana Narîne zîhnîyetê desthilatdarîya faşîste û ya camêrdane yo. 40 serrî yo ke dewleta tirke Kurdistan de şerêko taybet rayra bena. Kiştişê domana 8 serre Narîn Gurane peynîya polîtîkayê şerê taybetî bi. Vernî roje de ma zê Meclîsa Cinîyanê DEM Partî do bajarê Colemêrgî de verva qetlîyamê cinî û domanan meşêk ro dar bifîne. Ma wazenê heme cinîyê Colemêrgî tewrê na meşê DEM Partî bibê. Vervatoxa Meclîsa Cinîyanê DEM Partî Halîde Turkoğlu derheqê pergala Îmralî de zî ney ardî ziwan: 43 aşmî yo ke Îmralî ra ti xeberêk nîna girewtişî. Ma Wezîra Edaletî ra persenê, o vano Îmralî de tecrîd çinî yo. La ma zanenê ku Îmralî de tecrîd esto û Birêz Abdullah Ocalan di binê pergala tecrîdêko giran de yo. Verva tecrîdî ma têkoşînêka pîl danê û ma seba waşteka azadîya Birêz Ocalanî têkoşîn kenê. Heta ke Birêz Abdullah Ocalan azad bibo, ma do têkoşîna verva pergala Îmralîye bêmaber dewam bikerê. Bu topraklarda çocuklara karşı işlem. Temaşevanê ercayî, Têgêrayîşê Verva Nîjadperestîye, Dostenîya Maberê Şaran, veng ro Komîteya Verva Îşkenceyî yê Netewî Yewbînan kerd ke bi awayo ke lezin heyetêke bişirawê Îmralî. Roniştişê 57ine ey Konseya Heqanê Merdiman ya Netewê Yewbîyeyan ke 9ê Îlone ofîsê Ceneve de dest pêkerd, dewam kenê. Di roniştişan de îxlalê heqanê ey dewletan yenê nîqaşkerdene. Têgêrayîşê Verva Nîjadperestîye û Dostanîya Maberê Şaran ke tecrîdê Îmralî kirişnabi rojema Konseya Heqanê Merdiman ya Netewê Yewbîyeyan deklarasyonêke da konseye. Deklarasyonî de bale ancena êrîşanê dewleta tirke ey verva şarê kurdî û tecrîdê verva Rayver Abdullah Ocalanî ser û ney yenê vatene. Dewleta tirke bi binlingkerdişê huqûqê xo û heme huqûqê mîyanneteweyî verva şarê kurdî bi serran o polîtîkayanê cîyakerî û zextan dana rayîrberdene. Verva ziwan û çandê kurdî êrîşî di merîyete de yê û bi sebebê çalakîyanê muzîk, çand û folklorî însanî yenê biçimkerdene. Zîndanî bîyê cayê îşkenceyî û bi tecrîdê ro ser Serekê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî heme heqê giroteyan ameyê desteserkerdiş. Di bin nameyê cezayanê dîsîplînî de tecrîd ro heme zîndanan ameyo vilakerdiş, giroteyî di şertanê îşkenceyî de yê. Tehlîyeyê giroteyanê ke cezaya xo qedinaya bi awayêko keyfî yenê taloqkerdene. Zîndanan de 651 ci ra giran, 1517 giroteyê nêweşî estê û nînê dermankerdene. Pêdîşê bi keye, pawitoxan û telefonî yenê astengkerdiş. Di binkeya ney heme bêhuqûqîyan de tecrîdê Îmralî esto. 43 aşmî Abdullah Ocalanî û giroteyê bînan ey Îmralî ra tu agahîyêke nîna girotene. Rixmê vernîyazanê Komîteya Verva Îşkenceyî ya Neteweyê Yewbîyeyan zî pêdîşê bi pawitoxan û keyan yeno astengkerdene. Tirkîya heme huqûq û peymananê mîyanneteweyî binling kena. Gere Konseya Heqanê Merdiman ya Neteweyê Yewbîyeyan verva ney bêhuqûqîyan û binlingkerdişê heqan verpersîyarîye bigera û bi awayêko cîddî rewşe bişopna. Gere Komîteya Vernîgirotişê ro Îşkenceyî ya Konseye gamêke raver heyetêke bişirawa Îmralî. Verva tecrîdo ro serê Rayver Abdullah Ocalan, seranserê dîna de çalakî, organîzasyon bêmaber dewam kenê. Zanîngeha Bernsteinî ya Cenevre de siba saeta 7ine sewe de bi tewrbîyîşê xeylê kesan panelêke yeno organîze kerdene. Di panelî de wekîla HDP ya virêne Ayşe Acar Başaran û xeylê temsîlkarê sazîyanî kî tewrê panelî benê. Verva tecrîda ro ser Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî seranserê dinya de çalakî û organîzasyonî bêmaber dewam kenî. Zanîngeha Bernsteinî ya Cenewê de siba saet 7ê şewî de bi tewirbîyayîşê xeylî kesan panelêke yeno organîze kerdene. Di panelî de wekîla HDP ya vêrîn Ayşe Acar Başaran, aktîvîst Nadîna, xeylî temsîlkarê sazî û partîyanê Swîsreyî cey xwu genî. Verîna panelî hetê hedreyîya komîteya panelî re vilavoxî amê vilakerdene û di vilavoxî de ney amê vatene. Dîktator Erdogan her roj bêmaber dew û bajaranê Kurdistanî bombabaran keno û sêwiranê kurdan qetil keno. Hewna zî rejîmo faşîst 26 serrî yo Rayver Abdullah Ocalanî binê tecrîd û îzolasyonêkê giranî de rehîn geno û bêhuqûqîyêka pîl yena rayîr berdene. Ney polîtîkayê dewleta Tirkî nînî qebulkerdene û dewleta Tirkî huqûqa mîyannetewîyî gureto bin linganî. Gere zaf hol bîyero zanayene kî şarê kurdî qederê xwu bi destê xwu ra tayîn keno û verva ney polîtîkayanî de gam apey nîyerzeno. Şarê kurdî bi xoverdêrî û tekoşînêka pîlî rayîrê ameyî û azadîya xwu akeno û bi ney esasî ser o tekoşîna xwu domneno. Ma veng ro heme sazî û partîyanî kenî kî tewrê panela Swîsreyê bibê û verva ney polîtîkayanî de cewabêko gird bidênî faşîst û îşxalkeranî. Ceylan Önkole, domana 12 serrîye bîye, dewa Çemîlka ya Licê ya Amede de hetê dewleta tirke ra ame kiştene. Kiştişê Ceylane sera 15 serr derbas bî. Heme qatilê aye nîyameyî cezakerdene. Siba serêgêrîya qetilkerdişê Ceylan Önkol o. Naye ser o dadîya Ceylan Önkole derheqa keyna xo de doz û dejê xo ser o qesey kerd. Nika kilmek anîme ekrananê sima ser. A heçekeya kuena mi vîr, ez îna yena, ez mi ra asena, mi da heçekeya ena ya. Mersela ma şî vêr fabrîka, Celan oja bî. Oja ma îna ame êtya, Celan êtya heval meval ya bî. Celan kot, mersela 7 serrî ya qedîye, Celan yen 7 serrî ma şî mekteb. Celan yen mersela şîn mekteb, heval xwu şîn amên. Yen mersela ena gurêtî, textîl gurêtî, teşekur gurêtî. Yen mekteb id hol, qijî mijî tira hes kerdîn. Buye tira hes kerd, ma pîr tira hes kerdîn. Xurmî vejîyê. Îna hawan bid şina me, îna haw ra şî, xurmî vejîyê. Ma vaz de tever, mi vêna, vêna çû nîyasîya. Hîna gêra, ez mi hîna mi qarnî na sêra dîra mi pot. Mi na war hêna mi dî yo vêna. Va vêna mi xwu da tevera cîrno ma vêna va. Va Salih abla, Salih abla, va kuma pişkon. Va hawan çina bîya mi şî mi pişkon gine er. Va ma şî mi vêna, vêna Ceylan, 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 wi vernî şi. Vêna va da va ya pişk va gunî pirîyen war va Ceylan nîyasena. Mi va vên belkî Ceylan yaralî ya. Vêna, vêna mi dî qijî ginê piro vay va Ceylan ke parçe parçe. Mesela ya ez vînena, mersela televîzyon de ez vînena. Ay qijî gên kiştiş, hezar heb qij ame kiştiş, mersela ame kiştiş ez vînena. Yan Ceylan yena ver çimê mi çiqa Ceylan kişîya vina bun ên sey Ceylan kişî. Yan ez nîwazena go hin deyn buyîn ber ma zerrê deyn buyîn bidej. Ceylan bi 15 ser, 14, 15 ser ya qedî. Yan mi yi sinî cîya nîdî, yan mersela sebî, mi ez gerena qesas ya, evina go tek re qesa, ez çîk nîwazena, ez o qesas ya wazena. Hala çiqede kiş, çiqe veşte, o qesas ya, mersela qesas ya wazena. Ez vona ez bizino ki yan çiqede kişte wa mir ena bi ez yan. Çîk nîwazena, qesas ya wazena. Zilm û zordarî tepişteyan ser o her ke şî giran benê. Zindanê Erzurum de tepişteyan derheqê îhlal, zilm û zordarîyan de nameyêke şirawite. Reyna keyeyê tepişteyan ra Şemal Cemale, birayê Necdet Bakir Öztürk, Îbrahîm Öztürkî nêrazîbîyayîşê xo verva zilim û zordarîye de ard ziwan. Zilim û zordarî tepişteyan ser o her ke şi giran benê. Zindanê Erzurum de tepişteyan derheqa îhlal, zilim û zordarîyan de nameyêke nuşnê. Nameye de nêyî vatî: Ma zindanê Dinolîya Erzurum de gureteyme. Verva ma de îşkenceyo ke rez visto merîyete. Qawuşê ma germ nêbenê. Çîyê paqijî ma nêdanê. Haqa ma ya 12 saet hawa gurotiş esta. La ma 22 saet tenê hucre de yenîme gurotene. Haqa spor, sosyalî kî asta çinêyan de yê. Cayê rovar de şuteyan de kî kamerayî ame ronayene. Pencereyê qawuşanê ma ame gurotene, hawa nîno zere. Nî kerdanan heme bi goreyê AİHM, AYM qanûnan suç o. La sare pirodayîşê ma kî bêcewab manenê. Ma raya pêroyî ra paştîye wazenîme. Na nameye ser o parlamentera DEM Partî ya Erzurume Meral Danış Beştaşî şîye zindanê Erzurum zîyaret kerd. Badê kî serê înternet ra nêyî vatî: Ma game ke raver bêhuqûqîyan peynîkerdiş wazenîme. Zindanê Erzurumî de Ali Esker Bingöl, Uygar Yavaş, Celal Bozacı ceza xo qedena. La hîrê dor, hîrê asm tahlîya îne peyser ama eştene. Reyna na zindanan de Abdülmenaf Aytaç 72 serrî yo, nîweşo giran o, la nîno tahlîye kerdene. Reyna keynaya tepişteyê nîweş Mehmet Emîn Çamî, Şimel Çamê kî derheqa bêhuqûqîyan de qesey kerd û nêyî vatî: Pîyê min zindanê Beşîrî ya Batmanê de yo. Nîweşîya ey giran a. Heme çî ey vîra sono. La rixmê na nîweşîyanê xo kî o nîyamo tahlîye kerdene. Şimale partîyê muhalîfî kî derheqa bêhuqûqîyan de verpersîyarîya xo ca nîyanê vat û veng ro rayîrberanê dewleta tirke kerd û vat: Ez game ke raver tahlîyeya pîyê xo wazena. Reyna birayê Necdet û Bakir Öztürk, Îbrahîm Öztürkî kî qalê bêhuqûqîyan kerd û nêyî vatî: Zindan nika bîyê cayê îşkenceyan. Di birayê min surgunê di bajaran kerdê û ma ra dûrî yê. Bêhuqûqîyê verva tepişteyan vecîyo ra asman. Ma na bêhuqûqîyan qebul nêkenîme. Ma vêşan, têsan mendîme edalete rê. Êdî bes o, nî bêhuqûqîyan peynî bikerê. Temaşevanê ercayî, ma ûramîme peynîya xeberanê xo. Hata sibana saete bimanî xêr û weşîye de. Xatir be sima.